abeje n'abashomesa babandize kurambuza abagenyi bakuru ebintu birukorerwa ahari Rwanyamuzire Technical Institute. Erizo batwayeka ibabana bakukora bayeka n'ibakukora na daradara munonga nibakwega mu agriculture nibakora imitumba ya gonja nibakora coffee umwani nibakora value addition stuff yogurt nibakora sabuni nibakora wine nibakora ibintu byinshi kiriyo mwaka go kubanza tinkatangiye bwa kabiso obwira bunasityaha basize kwingo rutoke ryo meza 5 kandi ni expectinga kusharura uko mukwa kashatu kuba ninge kitoke. Abanyakazo nibashaba okutamana mu itendekero ry'eby'emukonedi ahabo kuba ndyo ryonka eryo murakazo kanya ko munyakazo na mnonga ko mufrecherwa wakazo tangu kanso nimpuro kushemerwa mnonga kushanga mutekero ku school kuba bene bagaba umushagwa kwata yazo mu nanka yaje mu area yanje tuza kuyambi bayamba bagire bakora ki ibayega barabasa kwikosa mu komisho bakaba bana bo murendo mnonga. Robert Chihika ori akachiko ka board kitendekereri nagira ngo namazima government kabanagera batame sente zabo nkabantu ngo bititendekereri erya government obunubwo bwire okubafaho. Education department twandika amabara kandi tugahandikira amabara ntabwo nkizobera kunogira ngo abantu bareba bane mukone ebintu bakozere umukono yabo na skills zabo abo kubona twenda ihangere tugira abantu abine skills ninga bine emyoga umuntu owakwereza entaranta narishi skill narishi ikintu cyo kubasa kose mikono yawe naba yakwereza ikintu cyamani cyo kurebera nebyenshomensi ya omusiniya secondary kugaha yo kubanza mpaka yakana bashitamire bigezo to emphasizing ikintu cya skills. Government tertere mu mukono mnonga aro complaint twina bashomesa twina materials o principal ho nkorwo rutocho rutombe ho rumukureboru namane genko muntu n'ubwenge bwe nitwa ba body kugezageza kureba nkorejeje yabaho. Itendekereri ryine myaka mukaga bitite ryine bashomesa barukumara amashanyarazi amizi hamwe na n'ibindi byetengo ebirukwetengo koresa ubwo mukushomesa by'emakono nutusaba ngo abayigure baturikiriza bakwasa ko bambariye ba TVH baturetera equipments bakaturetera amashanyarazi bakaturetera wage bakatwabashomesa ikirarga amakuru agagasha kwa Richard Nahabwe umurakazo.